Me a kmal ungil tutau el mo er a rebek el chad el rokui, kmal ungil tutau el mo er a President, me a Vice President, me a Cabinet, me a Directors el obengked el ngar tiang, e ungil tutau el mo er a rechad er a media, me a tokubets el ungil tutau er kid a mo er a rokui el chad er a Belau el orrenges, me a remomes er tia er a uriul, me a lengar er a chelsel, me a lengar er a ikrel a beluad er a beluu er a Belau, me a ungil tutau el mo er kemiu. Er a tutau er a 10 A.M. e kede mo mechelii a regular press conference er kid er a tutau, e kora ngar tiang el obengked e mo nguu a chesmerel a press conference er kid el obang a nglunguuch, a Mister Jacob Yangilmau, me ak mo olengit er ngii me ng mo meluluuch el nguu a chesmerel a press conference er kid, e kede mo imelil el mo er a President e mo omuchel er a press conference er kid. Ungil tutau e. Ungil tutau. Yeah, open up with prayer. I would really want to just blow the shofar as Joshua walked around the Jericho, and we just want to break down all strongholds in our island and do what the men of God have done before and women of God have done before. God is good. I will open up with Isaiah 42, verse 10 to 13. Sing to the Lord a new song, and his praise from the ends of the earth. You who go down to the sea and all that is in it, you coastlands and you inhabitants of them, let the wilderness and its cities lift up their voice. The villages that Kedar inhabits, let the inhabitants of Sela sing. Let them shout from the top of the mountains. Let them give glory to the Lord and declare his praise in the coastlands. The Lord shall go forth like a mighty man. He shall stir up his zeal like a man of war. He shall cry out, yes, shout aloud. He shall prevail against his enemies. God is good. Let us pray, Mister President. Heavenly Father, we come before you. We thank you. We thank you for our president. We thank you for the administration. We thank you for all his ministers. We thank you for the senators, the delegates. We thank you for the governors and the legislators. We thank you for Rubekul Belau. We thank you for the Mechesil Belau. Lord, we thank you for everybody that is in position to be able to lead our island. So, Lord, we come before you because your word says, "Where two or more are gathered in your name, you are in our midst." Our island of Palau, we declare that you are our God. And so today is the day that you have made, and we will rejoice and be glad in it. Bless this press conference, that all the questions and all the answers and all the information that is gonna be shared will be taken with a good understanding, and not our own, but of our Lord. And let us pray to the Lord for everything that is needed to improve our island and to be able to strengthen our leaders. So, Father God, we pray for every department, every place of our government, in the traditional and in also our government, which is now leading us into the next days, Lord. So again, Lord, we ask that this press conference will reach out to all the people so that they may hear and be able to celebrate the good news. And if there are things that will give them challenges, Lord, that we will lift it all up into prayer. So we lift you up. We pray all these in the mighty name of Jesus. And everybody say, "Amen." Good. Uaisei, alii, me a ungil tutau, e mereng a sulel a Jacob er a nglunguchel me a omlekelkel er a tutau, e kot el ule, bo donguu tia el techall e te oureng a sulel a Rubak el Dios er a klengeltengat el kid a kiei er a klebokel e ungil beluu, e ileakl el beluu el kid, di kid a mengedereder er ngii. It's something that we should never take for granted. Kid a dirrek el soad el nguu tia el techall e mo sus er a Ibedul, me a Reklai, me a Rubekul Belau, Bilung, Ebil Reklai, me a Remechesil Belau. Leadership er a Olbiil er a Kelulau, President Baules, me a rokui el senators, Speaker Kanai, me a rokui el delegates, Chief Justice Ngiraikelau, me a rebek el justices, governors, speakers, legislators, me a rebek el chad er a Belau el ngar er a Ngcheangel el mo er a Hotsarihie me a ngar er a ikrel a beluu er a Belau er chelecha el sils. Kede kot el uchul e ng soad el nguu tia el techall e kora mo recognize er a teru er a rubak el tir a mla mo dibus er a delongeled. Of course, er chelecha el week e ng kede mo mengemeldiil er tir. Ng di ngike el kot a dongedengelii el Ngiraikelau er a beluu er Oreor. Ng soak el nguu tia el techall e kmal mo odersii a klou el omengull me sel klengiterreng er a beluu er a Belau el kid a chelebangel er ngii el ngar er a kuk mla mo dibus er a delongeled el rubak. Ngka a meketeketang el rubak er a beluu er Oreor, e mle chad er a Ulsasu, e betok a contribution er ngii el mei er a tia el beluad er a beluu er a Belau. Including er a ngelekel el mlo governor. Me kede mo nguu tia el techall e mo odengesii, e mereng er a sulel, e mo obengterir a family er ngii, e ochotii a klou el klengiterreng er a beluu er a Belau el mo er tir. E ngar er a nglunguuch el obengkel a family er ngii. Kede dirrek el mo lotkii a Cesario Sualor. Ngka a dongedengelii el ngii a meketeketang el kiei er a beluu er a Belau, ng rubak er a Belulechab, ng di ng mle okisii sel ureor er a osisecheklel a bekall er a ikel kuk teletelel a bekall er a irechar. Me betok el rubak er a beluu er Oreor a kuk mlo sebechir el mo nguu sel ua el deruchall el ngar er ngii a Cesario. Ak mlo sei a rekisiuang er a beluu er Oreor a ta er a mla mo master navigator me kede mereng a sulel ngii a milemolem el sel osisechakl el diak di bo er a rechad er a Belulechab, me a rechad er a Belau, me a rechad el meliokl er a Belulechab, me kede kmal mereng a sulel e mo lotkii ngii me a family er ngii er a chelecha el taem el tir a ngar er a klengiterreng. Lastly, e di mle soak el recognize el uase dolemolem el meluluuch el kirel a Doctor Yano Ngiraitei, ngar er a ukeruul e ngka a dultuil er ngii er a betok el tekoi e kmal mo lotkii ngii me a family er ngii er chelecha el taem. E nguu tia el techall e kora di mo update er kid er a omeroled, kid a mle dibus el tekib el taem e soak el di ouchais el uase a mereng a sulel, mereng a sulem e Elilai el ngar tiang el omtechei er a Tia Belau, e of course me a rechad er a Eko Paradise FM, a diak el Pala, oi, tia el obis er kid er a government, el kuk oltobed tia el broadcast er chelechang. E kid a, se kid a ng klou a ultutelel a di inform er a rechad er a beluu me ak mereng a sulem el ngar tia er chelecha el taem el ngar tia el press conference. Ng di soak el ouchais el uase me kede mle dibus el tekib el taem, mlo er ngii a techelled el mo attend er sel domdasu el uase ng meeting er a ISA. That's the sel meeting er a International Seabed Authority. E di soak el ouchais el uase kede mereng a sulel a Charles Mitchell. Ngike a omtechei er kid er a sel committee sel loureor, when it has a general session, actually twice a year, el bong el kmeed er a edei el sandei el ngar er a Jamaica. El going through the dialogue, e contribute, e try el come up with a ikel policies el bo doltirakl el kirel omengiis er a bertakl. Kid a beluu er a Belau a kuk kmal bleketakl a bla dedelii. Kede mla olengit er a beluulechad, e se ulemuchel er se er a dengar er a Lisbon er a 2022 er sel Oceans Conference. El Belau me a Fiji a mle first el beluu er a beluulechad el ulengit er a uase, ruchei er a bo dongiis er a bertakl, e bo dungil subii el kede kuk mo oltumellii tia el lukel a krangar er ngii el ngii a uchul e ng ngar er ngii aika el tuna el kid a sebeched el ousbech. Ngar er ngii a kujira el kiei er a chelsel. Me aika el betok el ngii a klengar el kiei er a bertakl el kekerei a dodengei el kirel. E kede bekikl el uase a bo dongiis er ngii el bai klou a telemellel el mer tia el kid a ousbech er ngii el lukel a klengar el daob el dodengei el uase ng di chimo el daob el dousbech er ngii el rokir. Me ng se er a 2022 e ng kede ulemuchel e ng mlo sebechel a France at the Oceans Conference 3 days later. E te mle tuobed el declare me a Vanuatu me a Chile, e mlo Costa Rica, e mle first year e kede ngar er a lluich el beluu. E a last year a debo er a ASA e kede kuk mla ngalek er a okedei. E sel sebeched el ouchais er ngii er chelecha el rak, e mla mo 45. Mle four el komba, five el beluu er a Africa a mla join just in the last few months. Tedei er tir e Minister Victor a mla er a sel Oceans Conference er a Kenya, e declare. Me ng sel dolemolem el melekoi er ngii a sei, er a bo dongiis er a bertakl, e de sal mo ungil subii, me lak de lelii a tekoi el ngii a tomellii a tia el ungil a klengar er ngii el mo diak el sebeched el lmuut el sumecheklii. Dirrek el kede oumera el uasei ng kirel ngar er ngii a ungil el dodai el ikal kombalii a oltirakl. And that's, e merekong e a lsekum ng ngar er ngii a metemall me a lechub e ng ngar er ngii a bo dolai er a bertakl, e ng kirel mo er a rebek el chad e ungil a teletelel. So, sel dolemolem el melekoi er ngii a tia kid e Vice President. Tia el daob, a diak, sel dosaod er ngii sel ikrel, sel doasei ng kerensel a beluu er a Belau, me a lechub e ng kerensel a ngii di el beluu. E sei 7% er a debel a beluulechad. Kede uasei ng kloklel a rebek el chad er a beluulechad. It's the common heritage of humankind. Me a le uaisei el kloklel a rebek el ngerecheled el mengkar er ngii, mengeluolu er ngii, e ousbech er ngii el mo klungel a rebek el chad er a beluulechad. Diak el kuk el, ngike el kot el betok a ududel, me a lechub e ng kot el mesisiich el beluu, diak, ng kirir a rebek el chad. So, ng di mle soak el share sei kid e mereng a sulel a Vice President, e mlo sebechel el obengked er chelecha el tutau, dirrek el Minister Victor, Director, Advisor Jenkins, me ngka kid el Attorney General er ngii, e lastly di recognize er a JB, sulang e JB mle open er kid er a tutau. E di bo update er kid el kirel a tekoi er a Pacific Island Forum. Kid a medengei el uasei ng di medechel a edei el Sunday, e ng mo omuchel a tia el forum. Kede melemolem el olengit er a rebek el chad el uasei ng klou a seked el mei er a beluu er a Belau. In fact, e tirke el tir a kuk domdokot el uasei te officials er kid. Minister of State, me a Chief of Staff, me a rechedal a Minister of State a ngar er a Fiji er chelecha el taem, ngar er a ikel final meetings el kirel a ikel kid a mo mesaod er a forum. Te finalize me ng sel lokedii a ureor me sel lebo er a forum e ng sebeched el merek el otobedii a sel uldasu e ng communicate er kid. Me ng, yeah, that's why you don't see a Minister of State el ngar tiang. Dirrek el ngar er ngii a special guest er kid er a Governor er a rokui el ngar er a beluu er a Belau, el olengit er a meeting el obengkel a Minister Obichang me a Tmetuchl er chelecha el tutau el, you know, one of the things el dodengei a se, a rechad sel olebakl, e te kmal uasei, a ta er a ungil beluu el dolebakl er ngii a Ruk. Di tirke kmal telemall el diak a ungil skoki el mo er tir me te uasei, a lsekum ng ngar er ngii a skoki er a Belau el oltak er a rechad el mong a kmal ungil, but anyway, kede osiik a rolel el uasei mekerang e dekaingeseu, e dekasisiich er aika el beluu. And that's really the purpose of the forum. Ng sel techall el oldak aika el beluu, e dekaingeseu el melisiich aike el smisichii a keizai er kid, sobeklii a lukel a klengar er kid, e address er sel our greatest challenge er a Pacific, sel dosaod er ngii, ng tekoi er a climate change. That's our biggest security risk. Dirrek el tia el forum, of course, kid a soad el focus er a tekoi er a oceans. The importance of oceans, not only keeping them healthy, but it's also ensuring food security, and how do we ensure that sel techall el ngar er ngii a merael el mo er a kid a rechad er a Pacific. One of the things el deblo el mengedecheduch el kirel a se, a lsekum a ngikel a omtechei a mera el sel a Pacific, e a processing should happen in the Pacific. Ngar er ngii sel East New Britain Initiative. A lukel e mla uasei, ng kmal enough a temam me a rechad, mo olab a ngkeliu el mei er a lukel e kid a di ua el Pacific, let's share this and work it together. Me se kid a kol, tia el forum a is an opportunity el invite our partners er kid el mei. Aika el bek el beluu er a beluulechad el mei el uasei, this is the investment we're looking for. We want investment in transportation. Me ungil a olidiu er a delongelel a belumam. Soam a investment er a tekoi er a tourism. Soam a investment er a tekoi er a fisheries. Soam a investment er a new technologies me a other industries that el sebeched el omuchel. But at the same time, e ng dirrek el ngar er ngii a ikel ngii a priorities er a belumam. Tekoi er a hospital, tekoi er a ukeruul. Tirka el partners er kid el mei, whether they're NGOs, they're governments, how are they gonna help us el meet a ikel challenges er kid, e mera el achieve er sel 2050 strategy el bla de set er ngii el kirel tia el Pacific. Me ng a ureor a merael, e soak el nguu tia el techall e kmal mereng a sulel a beluu er a Australia, beluu er a Taiwan, beluu er a New Zealand, me a Siabal, me a Merikel, er a ikel ngeso el bla lebeskid el udoud, me a dirrek el technical support el mengedmokl er tia el meeting me ng, that we can have a successful PIF. E dirrek el soad el ouchais el uasei ng mo er ngii a tokubets el exhibition, e tia mo open el mo er a chad er a beluu er a Belau. E tia mo omuchel er sel August 28, e kede omdasu el uasei ng Pacific Prosperity Exhibit. Ng mo er ngii er tia el Amayong Center, and it's gonna be digital displays and others. Kede sel opening ceremony a mo er ngii er a August 30. Ak medengei el uasei ng, kede dolengit er a rechad er a beluu el uasei bo lemeklou er kemiu, ng ngar er ngii a ikel dongedmokl el in preparation. Ak medengei el uasei ng ngar er ngii a traffic el ng klou a ureor er a rael. But kede kora telkib el tobekii me ng mo telkib el smooth a traffic, kede medengei el uasei ng kede mo kerekikl a domekall. Oi, me ng diak deretengii a chad. Aikel bus a mla mei, aikel electric buses, me ng mo er ngii a training el uasei, ta er a rechad me di durt er a chelsel a beluu me ng MOJ a blo lolengit el uasei, aikel olengit er a patience me a understanding sel bo close e kede me a traffic el merael er a chelsel a beluu. E kid a medengei el uasei, you know, aika kid el techelled el mlak el chedaol el ua tia el tekoi er a mini games, a ungil kirel a tekoi er a tourism, ungil kirel a tekoi er a deleuill er aika el bebil er a beluu, e dirrek el kuk techelled el ochotii sel Belau er kid me a klisiich a rechad er a Belau. Me ng kede, you know, we're thankful to be a host and looking forward to everybody arriving in 3 weeks, and we're expecting around 2,000 el chad. So, we're looking forward to all the events that will be happening. Di kuk tia el techall e dirrek el in that line, e kid a Minister Victor a ulemuchel er a sel uasei ng ngar er ngii a ngerekuid er kid, e mo er a Guapan, e mo er a Shark Sanctuary, e mlo er a PNMS, e mlo er a UBBP, e mlo er a lead er a BBNJ. Oh, and of course, lead er a tekoi er a deep sea mining. In fact, one of the requesters er a ngar er a ASA, they ask us to also be part of what they call the Ocean Pioneers. And Ocean Pioneers are a group er a beluu el have done two things. Endorse the BBNJ and also committed to the precautionary pause or moratorium on deep sea mining. So, a kumera se, me a kilengei el kmo se a Belau, I think kid a fit er sei kid, me ng, of course, se takes time and commitment er a redal a Minister Victor el mo part er sel cheldebechel, di kede melemolem el oumera el uasei kid a kired el lousbech a data and science, a aike el rokui el dongedmokl el kirel a beluad me a beluulechad. In fact, sel high level ocean panel, which we're co-chair el omeker a Norway, we continue el advocate, e a beluulechad a mla accept er sel uldasu el uasei 100% management er a oceans and 30% protection. And of course, sei a mle direction er kid er a tia el UBBP. And I think one of the things that we've seen with the Marine Spatial Plan, me a se ng ngar er ngii a launch er ngii el Ocean, Sustainable Ocean Policy. Sel Sustainable Ocean Policy er a kid a rechad er a Belau a mla meketeklii el uasei sel kot el klou a ultutelel el dongorem er ngii, sel bkul a chelemoll el mo er a 50 miles. E sei a secure sel biodiversity er a beluad. E sel lengelakl er sei, ng kired el ngar er a 100% management. Diak dongiis er a bertakl, kede protect aika el race, me a chedeng, me a uel, me aikang, ng di ngka el tuna el mo er ngii, ke mla er ngii in a sustainable manner, me sebeched el melemolem el ousbech er ngii. E sel nguu sel 50 miles el melilt er aika el rokui el chelemellel a beluu er a Belau, it equates to 29%, which is right in line with sel 30% el kid a meruul er ngii. Me kede oumera el uasei, kede mereng a sulir a rechad er a Olbiil el, of course, e ngar er a medal a committee er tir, and we brought it up in the SORA, el lmuut el olengit er tir el uasei, the sooner we pass it, and basically we're right sizing based on science and our knowledge. Just like we, di ua doruul er a bul. Kede omes a bul e omul a tekoi, and bul is management. Dirrek el soad el nguu tia el techall el uasei, in the next few days, we're finalizing er sel kuk proposed legislation el mo er a Olbiil er a Kelulau el amend er a Social Security me a pension. Mo sa budget er sel de include er ngii e ng betok a ikel changes el mo er ngii in anticipation e kede pass er a llach er a pension me a SS. Me a sel de pass a ikei e ng mo de change er a, mo diak a subsidize er a SS, mo diak a subsidize er a pension, ngar er ngii a ikel udoud el mla, beskid a Merikel el dengar el mesa pension, e ngar er ngii a ikel sesei el increase er a contributions el kired el mei, e ng stabilize a ikel fund and then put us on the right path. Me ak di, we're still finalizing a Merikel a board er a SS me a pension, and we'll be submitting hopefully within the next week er sel bill el mo er a Olbiil. Dirrek el di soad el update er a sei ikel sel ureor a VA, el request a VA benefits el mo er a beluu er a Belau a dirk melemolem, but there is a VA benefits clinic el mei er a beluu er a Belau er a August 5 to August 7, me kede, a rechad er a Ministry of Health and Human Services a mla offer sel obis er tir er a tia el Community Guidance Center el bo er ngii a rechad e sebechir el meet er tirke el chad. Se ngar er ker e? Ngar er a compound er a hospital. Ngar er a Meyuns, e? Oi. Me te di mo er a hospital er a Meyuns e rechad a. Okay. Me a betok a obis er kemiu me te ngar er ker. Okay, sulang. E ko aike ko di brief el update e ko tia el kumsa me a Vice President, Minister Health, me update er kid er a ikel betok el activity er a Ministry of Health er chelecha el taem el merael, and encourage er a rechad el mo attend. Sulang. Sulang e President, e ungil tutau el mer kau, ungil tutau el mo er a Minister Victor me a AG, me a dirrek el special advisor er kau er a MOE. E President, a kot e tia el ngar er ngii tirke el kuk representative er a Ministry er a Health el ngii a tir a part er tia el PIF committee. Me te ng oeak a ikel kuk participation er tir, e te kuk dirrek el mla mengedecheduch el mei el uase ng ngar er ngii a ikel kuk bebil er a ureor el kired el kudmokl er a chelsel a ministry el olengeseu er tia kid el, tia el PIF el mera el mei. Me ng ngar er ngii a ureor el mla mekedmokl e di soak el di assure er kau el uase ikel bek el ngerechelel a Ministry er a Health, a ikel team er a hospital el mo obengkel tia el provide a medical me a healthcare el kirel tia el rengelel a PIF a well prepared, they're well prepared for. Dirrek el osisiu el taem e sel EOC er a hospital a dirrek el fully activated, me ng dirrek el meketeketang el oureor. E kid a ungil medengei el uase for the last several weeks e ng ngar er ngii a ikel ua el drill el kora rakt el ngar er a beluu er a Belau. Ngar er ngii tia el tekoi er a TB, sel pertussis, me tia el COVID. Aikei kid a ua el kora ngar er ngii me ng meringel a ureor er a Ministry er a Health me a rechad er a ureor el rokui el contain aikei kid el kldei. So sel domes a ikel statistics e kemiu a rechad er a media e ng merael el mer eou. So soak a bo el klou a rengrir a rechad er a beluu er a Belau el rokui el uase tia el PIF el mera el mei, kede mo hold er ngii el klou el conference er a beluu er a Belau, e ng di tekoi er a kuk tekoi er a ukeruul me a rokui a kumdasu e ng kldmokl a rokui el tekingel a beluu er a Belau el kirel. Osisiu el taem e President e kuk ngar er ngii a rekuk toktang er a tripler el ngar er a beluu er a Belau er chelecha el sils. Tirkang a tirke el kuk specialist el kirel a tekoi er a kidney me a bladder. Me te ngar tiang el mle start er se er a Monday, e ngar tia el 2 weeks, me te ngar tia el mo merek er a next el Friday. Me ng te ngar er a chelsel hospital er chelecha el taem el oureor, e ng di a rechad el mo omes er tir a kirel el mesang a local doctor er tir e merekong e tir a mo refer er tir el mo er tirkei kid el specialist, me te mo omes er tir e kuk treat er tir er a ikel usbechellel a bedengir. Osisiu el taem e President e ng ngar er ngii a tia el kuk COA Moana. Me te dirrek el ngar er a beluu er a Belau er chelecha el sils, tirka tirke el kuk soldau er a Merikel, el blechoel ngar er a diall el mei er a bek el rak, ng diak se ng bek el rak a lechub e ng kuk every few years e te kuk mei. Anyway, te ngar er a beluu er a Belau er chelecha el sils, e tirke kuk te medengei el uaseng telkib el kora short a rechedad er a tekoi er a wingel. Tirka el specialist er kid er a redentist er kid. Me chelecha el taem e te ngar er a kuk tia el Civic Center. Me tirke el chad er a Belau el rokui el ousbech el sorir a kora ousbech a treatment, me a lechub e ng ngar er a ngklel er a tekoi er a wingel, el bo er a Civic Center e ng kmal di open, sebeched el di walk in. Osisiu el taem e te kuk ngar er ngii a redirrek el bebil er tir el ngar tia el dental er a klou el hospital er kid. Me ng dirrek aike kid a teblo el basio el sebechir a rechad er a beluu er a Belau el mo er ngii e ousbech a mesterir a retoktang er a wingel, tirka el dentist. And then, President, e te ngar er ngii tirke el kuk chad er a WHO el dirrek el ngar er a beluu er a Belau el kuk ngar tiang for the next 3 days. Me ng kuk merael a training er tir el obengterir a rechad er a Ministry er a Health, me ng chelecha el taem e ng kmal imis el busy el taem el mo er a rechad er a Ministry er a Health, le te di me di derurt a rokui el tekoi er a ureor, e ng di bo el klou a rengud el uaseng ungil a rokui el ureor el merael el kirel a tekoi er a health er a bedenged. A di delii tiang e President le ng tia el kid a medengei el uase tirke el kuk chad er a weather er kid me a rechad er a NEMO a mla ouchais el uase ngar er a September e ngii a kid a mo soiseb er a tekoi er a kemtimt. Me ng dirrek el tia el kuk National Emergency Committee er kid a kuk dirrek el oureor el obengkel a PUC el make sure el uase oi tia el klou el klechedaol el mei er a beluu er a Belau er a end er chelecha el buil el mo soiseb er a September, kede dirrek el kldmokl er a tekoi er a lemed me a rokui el tekoi me ng lak el bo er ngii a ngelsengesed el kirel sei kid. Me ng a meeting a ureor a merael, e a kuk next el meeting er a NEC a kuk kim plan el mo meruul er ngii er a next week el di make sure el uase a PUC ng ua ngera teletelel a ureor er ngii, ng ua ngera teletelel a lemed, me lak el sel desiseb er a kemtimt el ungil besul a rokui el tekoi. Ngke kid e President a kuk di soak el update e ke mesulang er a techall. Sulang, Vice President, dirrek el di nguu tia el techall el uase one of the projects el doureor er ngii el kuk kirel a tekoi er a Ministry of Health. There's two things. A one a sel meleakl er a sel kuk operational hospital el ua de privatize er ngii. Se me ng dirrek el ngar er ngii a llach el dirrek el require, then aki finalize er ngii, mo oldars er ngii mo er a Olbiil er a dirrek el di mereched el taem. Of course, a sel mle kora timeline, Vice President, a se hopefully by October e ng sebeched el melii tia el ureor or soon after. But at least e kede merael el bedul sei kid el ureor. A dirrek el in line with that, e kid a medengei el se hospital er kid a kmal el mla mo metong, e medengei el uase ng kired el meruul er a beches el hospital. So sel ureor a omengetmeklel me a lechub e ng omesuub el kirel a beches el hospital, a ulemuchel el kede mle contract er sel kombalii with through a grant er a USTDA, el Architects Hawaii Limited. So te mlo dmaut el oureor er se er a February el mei er chelechang. Sel kmal el debled ultuil er ngii a se te mo oureor el meruul er a feasibility studies er a ikel kldei el basio el kid a omes el uase ng potential hospital site. A one a mla er a beluu er Oreor, me er a Asahikurand, a chimo a ngar er a Sera er a Olochol el mo er a Imeliik el ngar er a Irrai, e a sel chimong a ngar er a Koksai. Tirke sel committee er kid er a hospital relocation, me tia el architect a mla merek se kid el ureor er a feasibility study. Me er a sils er a sueleb e ng mle sorir el present er ngii el mo er a kid, a president, executive branch, me a Olbiil er a Kelulau. Me ng mo er ngii a meeting er a sils er a 1 o'clock er a tia el lmuut er a Olbiil, el tir a mo present er sel mo er a leadership. Dirrek el okiu sei kid el presentation. After that, e kede mo oldars er ngii el mo er tirka el tir a sechelid. Ta er a uchul e kede mla er a, kede orreched er a timeline, ngike el Deputy Secretary Landau. Ngike el omtechei er a State Department er a beluu er a Merikel a dilu er kid el uasei, sel ki kora PIF e te mla mo merek me ng sebechek el melekoi er tirke el bek el dekausechelei el beluu el mo olengeseu, e dmak el olengeseu er a beluu er a Belau me ng sei kid a, sei a kora timeline er kid, me ng we look forward to hearing from the experts. Er kid sel, sei kid a Vice President a sei, kid a diak de expert, a ulek de hire a expert el mei a tirka a kirir el mo dmak, orrenges er a beluu, rullii a ungil omesuub, e sei a bo el present er ngii er chelechang, sei kid el omesuub, er a sel denguu el odersii el mo er tirka el sechelid, e te uasei, ng mla merek a omesuub, e le we need the money. And that's what we're, so step by step process, so hopefully kede, beluu er a Belau a mo medengelii sel presentation er kid, me a lemei tirka el sechelid er a PIF, ng ngar er ngii a bleketakl el ongit el mo er tir. So, Vice, ak di, we're looking forward to this afternoon, mo er a mesa, se ng ngar er a tekmo. Diak open el kirel a ker me a ngii. A le bak bong e. Oh, welcome e Olkeriil. Oh, thank you. Thank you, mlo meoud er a. Ungil tutau e question er ngak e ng kora meketeketang e kuk mesa AG me a kerik e kora kau. Se er a last month, er a, diak last month, e le ng August er a June, er a session er a Olbiil er a Kelulau, I believe it was their June 15th session. E te kora mle raise a concern el kirel a lekong Attorney General, Assistant Attorney General doing private practice. So my question is, se ng mera el tekoi a lechub e ng diak? Ng mera el tekoi. Me a rechad er a Olbiil me te medengei el aika ngar er ngii a contract me ng terms er a provisions er a contract er a rechad er a llach er a obis er a AG. Me a le uaisei, e chin sebechem el kora di explain el uaseng, kora soad el mo understand er a uaseng, tirka el Assistant Attorney General se ng ua ngera kora contract er tir er a kora temir with the AG's office me a temir a kuk private practice and also a kora conflict of interest. A lsekum a Assistant Attorney General John Doe a AAG and then represent er ngak er a ta er a case and then ak tomellii a telemall later on e ng mo recuse herself from prosecuting me on behalf of the government. Olkeriil, aika el employment contract a ngar er ngii a terms er ngii, me tirke el rechad el oureor er a government, working hours a 8 to 5, okay. Private practice a allow er ngii el ngar er a contract el uasei a lsekum ng diak a conflict er ngii el mo er a urerir. Yes. So aikei kid a laid out in contract. So basically, ng diak a chad er a llach me ak kora di. So basically, she is the one to determine el uaseng ng ngar er ngii a conflict of interest er ngii me a lechub e ng diak. How about a lsekum ng dimlak at the time me ng ua specific case, and then later on, e ng mo er ngii a case er a mo ngak el, ngka already ng chad er a llach er ngak e aki kora case er ngak e kora obis er a AG. E kid a me a kekerei el beluu me ke sal chad, ng mo recuse herself me ke kuk mo assign er ngii el mo er a ta er a AAG, a lechub e se ng mekerang e bo mdeal er ngii. A rechad er a llach a ngar er ngii a tekoi er a ethics el kirir el follow, a lsekum ng diak modengei. Me ng kmal clear el er a ikel rules el uasei a lsekum ng mo er ngii a incident el uaisei, of course, e ngka el chad a diak el sebechel el handle er a case, a dengar er a obis er a AG, I have, what, three people in the civil division, me a five el ngar er a criminal division. I see. Te tela el chad a, te tela el Assistant Attorney General, kau tia el uasei te multiple, te tela er tir a doing private practice? A tedei a allowed el, er a contract er tir er chelechang. So those three are doing private practice, those three allowed, a lechub e ng tela er tir? Ng three a ngar er a employment contract er tir. Me tirke el three. Ng sebechir. El, ng diak kudengei case load er tir. Diak kudengei el uase te rua a clients er tir. Ng di tir el chad er a llach a kirir el medengei a rules er a ethics me a conflicts me a appearance of impropriety. I'm not asking that. Ak dirrek el uase sel tirke el three, kau tia el uase te three a allowed er a contract er tir. To your knowledge, ng tela er tirke el three a are doing private practice right now? Hila me a tang? Tir el tedei. I see. Noted. Thank you. One last question er ngak. Sel er a 2 weeks ago, sel mla mo 1 year el case er a Palau Housing el kirel a kora fraud el dilubech er sei. Then probably mo er a victims er ngii el elderly me a chuodel me a peoples with disability, I think. Ng uluuchais er ngak a Minister er a Justice el uaseng a se mlo er a obis er kau e kom liluut el return er ngii for further work. E ng mla ouchais el uaseng liluut, mla lmuut el eko. Ng ua ngera a status er ngii? A case a kudengelii el mla mei er a obis, me ng mla assign el mo er a chad el oungerachel er ngii, soak el bo lebleketakl el mo er a rechad er a beluu, sel lemei a case, e ngike el chad er a llach a diak di sei kid el one el case a loureor er ngii. Ng ngar er ngii a kuk bebil er a case el mla mei. Me sei kid e te follow aike kid el schedule er tir e mo file er a case. I see. Sulang. A le di kuk er a President, di simple el question er ngak, kora kirel tia el beitor a Ngerulmud. Se ng ua ngera a ureor el kirel e te kora ngar er ngii a kora le kora kemam er a last week a ouchais el uasei el kora kmal betok a equipment el olengemai me a ngerang e tia el beitor a kora ke tela el rak e dirkak bo lungil. Aike el elevator a Ngerulmud a Oris Elevators. E ng mla mo taem el replace. Maintenance cost me a rokui are just unbearable. Me ng ngar er ngii a request er kid el through sel maintenance fund er a Merikel el mo ousbech a udoud er chelecha el mei el rak el mo repair ngii me tia el court er kid el ngar er a Medalaii. So it's in the pipeline. Kid a ousbech a udoud. We need like $1 million to change them all and fix them. So, okay. So the plan. Di last el two. AG, I'm not sure el uaseng se ngera el llach. Maybe you can help us out with that. Sel kirel a sexual offenders. Ng kirel kora ngar er ngii a system er a obis er a AG el sebeched el access er ngii, access aike kid el ngakl. I'm not sure, correct me if I'm wrong, el uaseng ng dirrek el ngar er ngii, kirel ngar er ngii a computer el ngar er a obis er kau el available, sebechel a ngii di el chad el walk in e omes er ngii. Omes er sei kid el list. Se ng kirel dirrek el mla mo tela el rak e dirrek el meruul. Olkeriil, ke kmal mesulang er a kerim e. Aika diak el kuk di beot el ureor el llach a point out el mo er a rechad er a ngar er a mong el taem. Kid a medengei a record er a beluu, ak medengei a rechad er a obis a try el melai a ngklir a rechad, me a birth date er tir, a rebebil a mla mad, me a diak dodengei el uasei, me a lechub e kede ousbech a ngodech el ngakl. That's been over 10 years in the making. A lechub e ng telang a kora remember, A llach a meketeketang el tobed, yes. A ongerung, me a lomesulang, klou el omesulang el mo er a rechad er a Olbiil er a Kelulau el ngar er ngii a extra el udoud el mei er a obis er a AG, me aki mla mecherar a computer el dedicated strictly for sex offender registry. So that's being installed right now. In the meantime, e tia di combine el obengkel a rest er a ureor er a obis er a AG. People are free to come and look at the list, what we have. Dirrek el chad er a llach er a obis er a President er a Dan Mensing a kmal meduch er a lorael a tekoi er a store aika el information er a database, me ng ngii me a Nanumi Toribiong a continue el oureor el meruul er a case. As you know, a rechad sel letobed er a kelebus e ng dirrek el kirir el me register. Register er a blil a bulis, melai a fingerprint er tir, e dirrek el mei er a obis er a AG el me register. Aike kid a dirk ng klou el ureor, diak di el beot el ureor. Sulang e. Sulang. Madam Attorney General. Kede kora mle mention er sel case er a Palau Housing. My question is, I know ng dibus a Minister of Justice, Minister Victor, ng diak a kora klaodengei er kau el uase sel case er a ikel udoud el mlo dibus er a Mafeng, ua ngera status er ngii, kirel ker ng mekerang. Kuk mla mo er a AG, a lechub e ng kuk ngar er a bla bulis, dirk oureor er ngii. Sulang e, Olkeriil, my understanding er ngak a te dirk investigate. So, ng diak a update that I can share. Okay. Sulang. Tia kid e. Thank you. Tirka mo er a Vice President, Minister Health. Ak mlo sei aika el statistics er a ikel three respiratory diseases a mla start the lessen. Ng di domes er a COVID, e week on week e ng melemolem el increase. Are there any plans el expand er a testing el mo er a community instead er a mengiil er a rechad el mei er a hospital? Well, ngak a sel obis er kemam a oltobed a ikel stats er a every week, e. Me ng ngar er ngii sel kuk latest el tilobed el nguu el mo er a end er chelecha el July. Me sel domes a ikel tekoi er a TB me a sel pertussis, e ng mla merael el mo er eou. Ng bai sei kid el COVID, a kumes e sei kid el month of July, e ng ua el kora mlo klou a number er a COVID, e. Er a month of July, ng di er a middle, ng di sei kid el dirrek el merael el mo er eou er a toward the end of July. So, tia kid, a ki mla chedecheduch el kirel el uase should we kora lmuut el take further precautionary measures, el tia kid el mo lekoi er ngii a tang el uase tiang kired el mo meruul a testing outside er a hospital me a ngerang. Ng di tia kid. A ki mla decide a management er a hospital el uase ng diak. Sang a tia el kid a rechad er a Belau a dengeltengat er ngii. A kumdasu e ng 99% e president er a rechad er a Belau a ngilai a orus er a COVID. Me ng while e ng ngar er ngii tia kid el COVID er a chelsel a beluu er a Belau, e tia diak di el Belau el merekong. By the way, tiang a obo er a Taiwan me ker, ng dirrek el kmal meklou a numbers er a COVID er aika el betok el beluu. Me kid a Ministry er a Health a uasei, me lak derellii tiang el kora kmal mo klou el concern el mo er a rechad er a beluu er a Belau. Le ikel symptoms a di osisiu er aika kid el kldel, aika el kede tekoi er a klukl. Me ng kede bai a kora tekingel a Ministry er a Health a uasei, tebedii a tekoi el mo er a rechad er a beluu el uasei di bo m take care er kemiu. Mo lebal, e mo take a measures el uai a protect er kemiu me lak bo msecher. Me a ldu me a rokui el chad sel mei er a hospital, e a tekoi a ki bla mo tebedii el uasei a rechad er a ureor el rokui a oumask. A rechad el rokui el mei er a hospital a kirel el oltuu a mask er tir. Oi, me aike kid a ki mongedmokl er a ministry, e ng di diak kim recommend a uase dorael el mo er a ikrel a hospital e dola test. Le ng again, ng kora threat er tia er chelechang. Tia kora threat. Me ng diak el soad el rullii el uase tia kuk kmal kora mla mo serious el mo er a level el de kora omektakt er a rechad er a beluu kung, e. Soad el di uasei, a hospital a blak a rengul el meruul er tia el ureor, me kede osiik a rolel e contain er ngii el lmuut el reduce er ngii el mo kekerei el mo diak, and the, at the same time, e ng soad a beluu er a Belau el mimokl me tia el klou el conference el merael mei, le mimokl a rebek el chad el rokui. Ngii di el ngar er ngii a ureor er a ministry el kirel. E plus, aike kid el bebil er a ureor er a ministry el kuk sel arm er a sel kami el tirke el omtechei er a ministry el ngar tia kid el PIF, a kuk mla mei dirrek el remuul a recommendations el mo, ng kora ngar er ngii sel omtravel er a ikrel Belau e bem tour er a chelsel a beluu er a Belau, ngar er ngii sel entry form, e el di mengar er a dengua er kau, ngera ngklel e merekong e fill, e kudmeklii, fill up er ngii, e merekong e te nguu sel, e se ngera ngklel el permit. Oi. Mla, aki dirrek el mo add a bebil er a kora questionnaires el mo er sei kid el form, sel entry form. El kora moktek er aike kid el questionnaires a uasei ka mluut el kora explain er a background er kau, especially el uasei ngar er ngii a kora rakt me a lechub e ng ngerang, e. Aike kid a bai soad el lotuu er sei kid el form, me kede mo well informed a beluu er a Belau. Aike kid a bebil er a bai kim take action el kirel, and the as far a mo tuobed el mo er a community e meruul a test me a ngerang, me lak doruul er sei kid e ng diak el kired el kmal kora meruul a chad el mo suebek a rengrir el kirel tia el tekoi. Ng di soak el chad el uasei kid a mla mo 6 years el dosaod er a COVID. But one of the things el mle bleketakl er a uchelel el olsisechakl er kid a uase tiang a mo melemolem el rakt. Ng diak el end. Ng di ua ika el tekoi er a tereter. Ng omuchel, and then there will be variant after variant after variant. And every time the variant becomes more communicable, meaning mo bekeuiuiuul, ng di merael mo mechitechut. Me ng oker e bai soak se ng ngar er ngii a mla mo newing er a hospital because er aika kid el cases el mo omes er tiang a dang. Oi, te ngar er ngii a remenewing e President er a tekoi er a TB, of course, e te mei, tekoi er a TB a serious. Me tirke el mei, me kora ki mo meruul a tracing. Me ng sei bai kmal meringel a ureor el kirel. E domes a numbers e ng mla merael drop el almost zero. Oi, me a dirrek el sel tekoi er a pertussis, me ng dirrek el domes e a data a mla merael kmal mo kekerei. Ng locha dirk ngar er ngii a kmal sesei kung, e ng di it's well contained, kede mla reduce. A COVID me ng mla reduce a numbers er ngii, e ng di te ngar er ngii a remenewing, e ng di President, again, aika, ng di ua ia threat, ng di ng kora threat er kung. Me ng sei kid a soad el, ia, sei kid a soad el mechisi el mo er a rechad er a beluu el uasei, ng diak el kired el kmal kora nguu tia el kmal mo kora simbai er ngii el tekoi, e le ng mla mo mechitechut er, sebeched el uasei ng kora mla mo mechitechut el diak el uasei er a ngar er a mong el tekoi er a kmal mle simbai er ngii me kede lo isolate er a rechad me a ngerachel me a ngerachel. Sel taem e tirka el COVID a diak de isolate er tir er a ward. Oi, a kumdasu e ng diak a kora ileakl el basio, as you know, se er a lekot el mo er ngii a COVID er a 2020, e kede mle rullii sel gymnasium er a sel Kalau Gym. Sei kid a ua blo el basio er tirke el chad el mlo COVID. E ng di chelecha el taem e ng diak doruul er ngii el uaisei. Tirka di ngar er a, sekum ng ngar er ngii a resmecher e te mei er tia el aika el ward er kid er a hospital. O, e le ng. Okay, ng di bus a, ng di bus a Minister Obichang, so I guess ak di mo oker a President, te kirel tia el Malakal Port Project, el mo er ngii sel public hearing er ngii er chelechang, di oker el kirel accessibility er tia el aika el berths el mo er a rechad er a Belau. Sel north me a east el berth el fence, te se ng mo diak el sebechel a rechad er a Belau el access er ngii, me te di mo ousbech er tia el south berth, me a lechub e ng ngar er a issues. Tia el kot el ruul e ng kired el mo clear el uase tia el port a mo port er a ua tang. A port a mo kloklel a national government, operated by the national government. Mo diak el ngar er a eungel a Koror State, ng mei er a eungel a national government. A Merikel a olengeseu er kid el meruul er tia el port. E se bo lemerek tia el port, it's a joint use facility. The only thing el mo restricted er a chelsel a port el diak a, kuk maybe civilians a diak a betok el alter, sel military warehouse el ngar er ngii. E a rest er ngii a, sel dak er a side, ng sel a cruise ship el mo dak er ngii, ng sel a cargo ship, tia el rokir el port a dousbech er ngii el di ua airport er a Irrai er chelecha el taem. So I think that's, maybe that can help er a rechad er a Belau. Sulang er a ungil question. We need to help people understand el uase ng diak bo leclose sel uase ng di military. No. Chelecha el taem e ng a military ship a debo er a Ngebelach er chelecha el sils, ng ngar er ngii a diar a resoldau el ngar er sel olengeseu er kid el oltemtech a ikel el dilel a Palau Tuna el ngilasech. Me te mla omelai, sel salvage ship a ngar sei. And of course, sel lebong e ng, the area needs to be secured. Me kom mesa te mla mo oba container, me ng for safety. And so that would be the same reason why you would section off areas er a port, el sel bo el park for security reasons. Ng di tia dousbech er ngii el rokir el port er a beluu er a Belau. Yeah. Okay, sulang. So, kede di ask a update, you know, kom mle launch er a website el for online feedback, advice or concerns er a government, sel mle launch, you launched it in March. Ng ngar er ngii a any updates el kirel sel, like, el kora feedback el omngilai el that mle uchul a ureor, or, yeah, just any update about the website? Okay, yeah. Sulang, ngak a diak bo kdu kumes er sel website, se ng ngar er ngii a chad el mo mes er ngii. But what they do is they feed us information, and then, of course, we can bring them up at press conferences or address a ikel issue. So, bai kmal mereng a sulir a rechad el mla contribute. Ng ngar er ngii a ousbech er ngii, but te mekesai. So, mesulang el bai bring it up, so people can feel free el uase te ousbech er ngii. And I know that's more in line with sel idea el uase ng kirel mo er ngii a obis er a ombudsman. Anyway, AG a ngar tiang me a lsoal ombudsman. Okay. A lebo er ngii a ududed e ta er a ikal a budget, you know, ng di kmal slim a budget obis er a president, me kede mle ask a increase, e tir a kora di diak el sorir el omeskid. But anyway, kede melasem. But those are things that we can improve on. Because communicating with the community, understanding a ikakid el problems, whistleblowers, all of these things help us improve our service, me a transparency, me a accountability er a government er kid me. Okay, the last question regarding er a PIF. Ngar er ngii a concerns er a bebil er a sensei er a staff er a Palau High School, el kirel tia el teacher training center, el bo lousbech er ngii el media center er a PIF. Regarding er a parking, me a just tiang mo disrupt er a learning er tirka el students during that time. Ngar er ngii a kora plans er kemiu el mo either delegate a parking er tirka el media, el visiting media el mo er a different area, te mera el mong, or how's that logistics going, the planning? Well, I guess it's a good concern. Ng di ua ikel lulekoi er a beginning. Kid a oltekoi er a beluulechad el melding er a beluu er a Belau. Yes, a mo tight a parking space, but we have to work together. E dirrek el bo dengar er se el reng el uase, tirka a okiak er kid. Me a lsekum se dengar er a bas, se dengar er a bas. Oi. Me lak domeskesek a parking. O di dorael el mo er a skuul. A ta tirka el skuul ng kirel olab a mlai el mo er a skuul, ng diak sal sure el uase, tirka el parents te demand el uase, ng kirel olab a mlai el mo er a skuul. But anyway, aika, let's work together. I think ng kired el change sel idea el uase, te kuk mo er a klechedaol el me mengesang er kid e tirka are a burden on us. We want to be welcoming. And bai ungil opportunity er kid a mesuub. So, you know, it's good for the kids to also see what's happening and participate where they can and learn. Yeah, and, you know, there's gonna be exhibits, me a ngerang. So we encourage the students to, part of the reason why ng diak denguu el mo er a, let's say, Melekeok er a conference center, say. I'm just using that as an example. Kid a soad tia el event a lousbech aika el facilities er Oreor to make it more accessible, mo better a rechad a mo er ngii, mo klou a participation er kid a rechad er a beluu. Me ng diak el kuk el di el rechad er a outside a mes aika el event. So there's gonna be side events, me a ngerang. So join them. That's the opportunities that the public has. Okay, me a public is a mo er ngii a accessibility er a public el attend aika el events, do they need accreditation or a badge or anything? Yeah, they will need. Yeah, I see. Yeah. For security purposes, you know, there's certain, ngar er ngii a sel mo public a sel mo er ngii, me a diak el sebechir. For example, one of the events that's happening, sel vessel that's traveled around the world on hydrogen and solar, a mo ngar er a Belau el ta el Sunday. Ng ngar er ngii a part er a time a leaders a mo mesa er ngii. But the rest of the time, ng ngar er ngii a betok el seminars el bo hold, explain er a blue economy. And so those are opportunities that people can go and join. So as it gets closer, there'll be all these different events that'll be open to the public and join. So, ng diak di el for leaders, it's for the rest of the community. And, yeah. So, sulang. So during the forum, ng ngar er ngii a renewable energy vessel called Purima from Taiwan el me dolai er ngii el mei er a Belau. Kirel arrive on the 28th August el mo 5th of September. Mo er ngii a time e kede open er ngii el mo er a public. So we're working with the schools to invite the student. Me a dirrek el public el me omes el tia el bilas. It's powered by solar and hydrogen. So sei a kora meskid a idea er a future sustainable sea transport, me kede mo welcome er a rechad er a Belau el ngar er ngii a interest er tir a kuk ikakid el technology el kmo se bong el mei el visit er sel vessel, and we will provide a public announcement er a kmo ng ngerang e ng sebechir el me visit er a tela el klok el mo tela el klok er ker. Mesulang. Sel bilas a mo ulak er a marine law. So that's the, me a rechad a sebechir el mong e visit. That's the plan. Ng dirrek el mei sel hydrogen plant, uaisei ng diak? O sel diak, sel sample. Oh, okay, okay. Sulang. Okay. Me a renguk a soam el oker a tekoi er a budget me a ngerang, bai kede mo uriul. Oh, a lebo merek e omesub. Okay. Ng diak. Anyway, we have to go through the process. So, kede kmal mereng a suliu er a uk techall el mei me kede uk update er a rechad er a beluu. E di kuk tia el techall e bo kureng a sulir tirke el ngar er ngii a tokubets el ta el job er tir er chelecha el sils. E tir a mesiou er kid a rechad er a kabelment me a beluu er a Belau. Ngar er ngii a Riungel Abraham, ngka ngar er a ministry er kau, ngka ngar er sel Health Services. E dirrek el ngar er ngii a Carter Kodep, ngka ngar er a Ministry of Justice, AG, me a Indira Tirso, ngka dirrek el ngar er a Ministry of Justice, ngka firefighter. E lastly, ngar er ngii a Hernan Lester Azarkan. Ngka dirrek el ngar er a Human Services, ngka el technician. Toktang? Oh, anyway, kede nguu tia el techall e, we wish them a very happy birthday. And kede mereng a sulir tir a mle mesiou er kid. And kede nguu tia el techall e mereng a sulir, e olengit er a Rubak el Dios me lolemolem el mo klengeltengat er tir, lolemolem el mo klengeltengat er a rebek el chad er a Belau, me a beluad er a beluu er a Belau, me a next el press conference er kid. We might have one next week, but we'll let you know. Le following week e ng ngar er ngii a MIF, me ng ngar er ngii a techelam el mo er a MIF, mo diak ki ngar tiang. Sulang.